Aytmaten, tisetmatin, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-nneɣ. Ass-agi, ad neɛreḍ ad nwali amek i ilaq ad nesɛu leqder deg uxxam n Baba-tneɣ igenwan. Nebɣa ad nini, di timezgida, est-ce que nezmer ad d-nas s les claquettes neɣ akken s les pantacourts neɣ je ne sais pas, neɣ ilaq ad nesɛu une tenue décente, yeɛni ad nesser iman-nneɣ i wakken ur nettaf ara deg-neɣ ayen ara yettwten neɣ ḥaǧa. Donc, aytmaten Ṣalaḥ akked Muḥend Ameẓyan gar-aneɣ, amek i twalam kunwi? Est-ce qu'il y a une attitude correcte et une attitude incorrecte di ṣṣura-nneɣ neɣ di amek i netteddu, tikli-nneɣ? Donc, est-ce qu'il y a une attitude yettwaqeblen sɣur Rebbi, i ilaq yal yiwen ad tt-id-yawi d lmeɛna, neɣ akken i nḥuss iman-nneɣ, neddu kan? Smeḥ, mi ad ttwaliɣ le comportement, neɣ la manière, ama i s nhedder, i s nleḥḥu, i s nettlusu, même la tenue vestimentaire, c'est un reflet aussi de la personnalité n yiwen, c'est-à-dire, et nekkni yellan d arraw n Sidi Rebbi, ma d atmaten neɣ d tisetmatin, donc ilaq ad nerr ddehn-nneɣ mliḥ ar la manière i s nleḥḥu gar yimdanen, neɣ surtout deg uxxam n Sidi Rebbi, daɣen akken d-nenna zgelli. Donc, awal n Sidi Rebbi iweṣṣa-yaɣ aṭas ɣef la tenue décente, neɣ ɣef llebsa, surtout ad yilin d llebsa yeṣṣran, d llebsa, yeɛni, izeddigen, nezmer nleḥḥu. Est-ce que nezmer ad nefk lmital akka-yi, d acu yellan cwiya kan, d acu yellan iṣelḥen akka-yi? Est-ce que pour les hommes, par exemple, est-ce que c'est les shorts ou les tenues légères akkenni, ou bien les chemises déboutonnées, neɣ, et est-ce que tilawin d acu-t? Est-ce que c'est aussi les décolletés, neɣ acebbub-nsen, neɣ leur robe trop courte, neɣ amek i tettwalim? Oh, c'est difficile. D ayen iweɛren meḥsub bac ad nehder ɣef annect-agi, qui sommes-nous, d acu-yaɣ, mais la décence, am akken lḥerma, icebba Rebbi win ay yelsen llebsa, ad tt-yels zdat baba-s, ad tt-yels zdat tmeṭṭut, ad tt-tels zdat wergaz-is, argaz ad tt-yels zdat tmeṭṭut-is, zdat lama. Ma nmuqel awal n Sidi Rebbi, d acu i ɣ-d-yeqqar, yesselmad-aɣ, yenna-k, Bulus ihedder-d ɣef lḥaǧa nniḍen, yenna-k ma yella lmakla n weksum ad tili d tuccḍa n gma, neɣ d tidirit i gma, iwumi aksum-nni, ma yella d le comportement-inu neɣ tudert-inu, d ayen ara yessenquqlen liman n gma, iwumi? Iwumi ad ruḥeɣ ɣer l'église, ma yella llebsa-inu, neɣ imeslayen-inu, neɣ tilin-inu s yiman-is, d ayen ara yessenquqlen, voilà, voilà, d tamɛict s lekmal, akka i d-yenna gma-tneɣ Muḥend, déjà llebsa-nneɣ d timmad. Ça arrive, akka atmaten, mi ara sen-nexdem akka des remarques ɣef la tenue-nsen, kini weddi, akka i ttlusuɣ. Des fois, on s'aventure, as-nini, est-ce que deg uxxam-nwen akka i tleḥḥuḍ? Kini, bien sûr, nekkni deg uxxam-nneɣ normal, deg uxxam-nneɣ c'est ouvert. Donc, des fois, axxam iman-is, c'est pas une référence. C'est-à-dire, la manière i tettɛicim, la manière i tettwaṛebban, c'est pas tellement culturel, mais peut-être, akka i d-yenna, l'exemple i d-yefka gma-tneɣ Ṣalaḥ, c'est-à-dire le président de la République, quand même, c'est une personnalité. Pas loin, neddem le maire, neddem n'importe quelle administration, ma d chef daïra, non, je pense avant ad neffeɣ deg uxxam, nṭel mliḥ llebsa-nneɣ, ad nruḥ ad nseggem iman-nneɣ, ma yella la barbe-nneɣ txuṣ, ilaq ad tt-nrazi, ma yella, c'est-à-dire, nesleqḍ mliḥ iman-nneɣ. Donc, à plus forte raison, ma yella nruḥ ar l'église, je pense, ilaq ad nerr ddehn-nneɣ mliḥ ar wannect-agi. Est-ce que llan wid yugin ad rren aṭar, axaṭer qqaren akken i d-tenniḍ, nekkini naturel akka-yi. Ama deg uxxam, ama deg berra, ttedduɣ akka, neɣ par exemple les pantacourts-nni, ma yella d ssif, akken i wacu keččem ɣer tmezgida, nekki ttedduɣ akka deg ubrid, direct. Donc, amek ara nawi imdanen-agi i wakken ad ɛeqlen iman-nsen belli ilaq ad bedlen tikli n wannect-agi, ɣas nitni sɛan tamuɣli-nni am akken normal, ilaq ad walin wiyaḍ. Wiyaḍ, mi ara yekcem yiwen akka di tmezgida, par exemple, ad d-fkeɣ amedya, par exemple, aṭas i d-iqqaren, surtout tilawin, mais irgazen kif kif daɣen. Par exemple, tameṭṭut neɣ taqcict ara d-yasen avec un grand décolleté akkenni, aṭas gar watmaten ttmuqulen am akken c'est pas décent. Neɣ même irgazen, ad d-asen akkenni la chemise toute déboutonnée, akkayi, am akken c'est des Goliaths, neɣ je sais pas quoi, yecmet cwiya. Donc, amek ara d-nefk i watmaten-ayi quelque chose de solide, amek ara d-walin, bon, mi ara d-ruḥeɣ ad leɛbeɣ abalun, par exemple, c'est une chose. Mais mi ara d-ruḥeɣ ɣer tmezgida, c'est une autre chose. Lḥaǧa tamezwarut, d axxam n Ṛebbi, wala ara nruḥ ad nmager Sidi Ṛebbi. Bon, anda nella, yella Ṛebbi, a wi yufan, a wi yufan, ma akka d-tenniḍ, ma yella ruḥeɣ nekki, ma ruḥeɣ nekki ɣer lebḥer, ur ḥwaǧeɣ ara ad ruḥeɣ s userwal, isebbaḍen, lvista, neɣ acu, anebdu d anebdu. Ad ruḥeɣ parce que ẓriɣ ad ruḥeɣ ad ɛummeɣ, ẓriɣ d acu ara yettraǧun. Mais ma ad ruḥeɣ ɣer tmezgida, daɣen ur d-qqareɣ ara, xas d anebdu akka i xeddmen di kra n tamiwin n ddunit, deg unebdu n leḥrur, ad yels akustim, takravat, ad iḥerṣ iman-is, ad yeqqim akken, ur nebɣi ara ad nfiji deg wannect-agi. Ad tili tlelli gar-aneɣ, mais ilaq ad nessemxalaf gar la décence neɣ llebsa n tuṣṣra n leqder, ama d lǧiha n wergaz, ama d lǧiha n tmeṭṭut, de toute façon, kif kif. Yal yiwen deg-neɣ icebbeḥ Rebbi ad issenqed s ul-is. Ad issenqed s ul-is, umneɣ s yiwet lḥaǧa, belli Ṛṛuḥ Lqudus ur yeggan ara. D timmad n Ṛebbi deg-neɣ yella, tagi d lḥaǧa tamezwarut. Lḥaǧa tis snat, tellan daɣen imḍebbren, ama d irgazen ama d tilawin di tmezgida. Tura ma yella amḍebber yeskerkir-d iman-is s upantakur, gma-tneɣ ad d-iruḥ s ubermuda. Ma truḥeḍ s ubermuda, keččini netta ad d-iruḥ s le short. Ma truḥeḍ s le short, ad d-yas s umaillot de bain. De toute façon, c'est comme ça. D le principe. Ilaq nekni déjà ad nili d inigan. Ur tewwiḍ ara nqis iman-nneɣ 5 centimètres s ddew tgecrart, neɣ awer naweḍ ar dinna meḥsub-it, mačči annect-agi. Mais ad xemmeɣ nekkini ɣer wiyaḍ, ad xemmeɣ nekkini, nekk ad d-rreɣ di lbal-iw belli ad d-mmagreɣ ilmeẓyen, ad d-mmagreɣ tilmeẓyin, d irgazen, d tilawin, ad nili anda ur nettili ara ssebba n tuccḍa akka, akka i d-nniɣ n watmaten, laɛna-k ad d-els atriku, neɣ ad d-yels atriku anda ad d-tban tjeɛbuṭ-is, ama d argaz ama d tameṭṭut, mais dayen, sani nleḥḥu, tfehmeḍ? Sani nleḥḥu? Ad d-iruḥ akken ad yerfed afus-is, ad d-yini Alléluia, ad d-tban akk tɛebbuṭ-is. Bon, ur bɣiɣ ara ad ruḥeɣ plus loin, ad neqqim kan di leqder-nni-nneɣ, ad nesmuqel qbel ar Sidi Ṛebbi. J'ai un exemple daɣen, nettwali di Tira Iqedsen, di tebrat i wat Kurintus, yefka-d yiwen umedya akka-yi ɣef tmeṭṭut, ma yeqqar, d Bulus i d-iqqaren, yeqqar tameṭṭut mi ara d-teccar neɣ mi ara d-tẓalla akkenni, ilaq ad tesɣum iman-is, ad tesbur iman-is s uḥnuq akka-yi. Donc, nettwali timezgida yakan, kul yiwen amek i tt-yefhem licarat-ayi. D acu nezmer ad d-nini i tiyessetmatin yettwaqenɛen akka-yi, ilaq ad lsen mi ara d-ttẓallant, neɣ fiḥal newweḍ yiwen n lweqt anda annect-nni ur ilaq ara, neɣ d acu ara d-tinim f annect-ayi bac ad nessefhem cwiya tiyessetmatin-nneɣ, neɣ aytmaten i yebɣan akka, neɣ amek i ttwalin liḥala-agi? À mon avis, nekkini d lɛeqliya ur teqqim ara ɣer kul yiwen, yal timezgida amek i tefhem lumuṛ, d ayen i nesqerdec. Aṭas n watmaten d tiyessetmatin i ɣ-d-ipusin la question-agi, kini nekkni ulac lemgarda gar urgaz akked tmeṭṭut di Lmasiḥ, annect-agi yettwajerred di lawan-nni, i lweqt-nni. Bon, c'est une lecture, d lefhama, mais nekki lufan ad d-muqleɣ ɣer tama nniḍen n wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-ak-d, yenna-aɣ-d uqeddac Bulus, mi t-id-ijerred, yenna-ak d cchada ɣef ṭṭaɛa, de signe de soumission. ɣef lǧalt n lmalaykat. Tura, bon, mačči d ayen nseyyef, ur d-nusi ara akk axxam n Ṛebbi si taɛkumin. Mi ad d-nini ayen yellan d tidet, akka, ayen yellan d tidet, ilaq ad t-id-nini. Mi daɣen ilaq ara ad yili d aɛewdiw imenɣi, cheval de bataille, neɣ am akken c'est une mesure, c'est un repère de la spiritualité d'une femme, neɣ mačči d annect-agi. Mais ayen yellan d awal n Sidi Ṛebbi, ilaq ad t-nṭebbeq. Umbeɛd di tmezgida n umkan, chaque église, elle est libre. Nekni di tmezgida-nneɣ, ma yella yiwet akka d-nniḍ ad tcar, neɣ ad tẓall akka di tejmaɛt, ila neqqar-as ad terr ayen at le voile-nni, axaṭer nwala-t belli c'est biblique. Lḥaǧa nniḍen, après, neɣ ad teqqim kan dans une discussion akka sans fruit, neɣ mi ur nettawi sani kra, icbeḥ Ṛebbi, neqqim kan di lemqadra les églises ar tayeḍ, et puis Ṛebbi yerra-yaɣ d ilelliyen. Maca tsemḥeḍ ad d-rnuɣ juste lḥaǧa ɣef wannect-agi, c'est vrai, c'est juste ayen i d-tenniḍ. Mais des fois, nezmer ad nrati, c'est-à-dire ad nexdem le geste, ad nexdem lḥaǧa, la forme, udem-nni, mais daxel, mais le fond, neɣ l'objectif, ur yelli ara. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. On a commencé l'émission, c'est-à-dire, je préfère le voile-nni, ma yella kra n umkan di lǧetta n tmeṭṭut ur yessiṛ ara, ad tessers-is qbel iḍarren-is, neɣ ad tessers-is idmaren-is, wala terra ɣef uqerruy, ça c'est sûr. Tif akkenni wala. Voilà, donc, juste bɣiɣ ad d-rnuɣ lḥaǧa, c'est que l'importance, c'est-à-dire de l'ordre, neɣ de la tenue vestimentaire décente deg l'église, nesɛa pas mal daxel l'église, plusieurs familles entières converties, mais avant de convertir, twalaḍ le mari, iruḥ-d d'abord, iḍall-d. Yeḥḍer le culte une fois, deux fois, iwala l'ordre, iwala, parce que di berra, ttahimen-aɣ medden s la mixité, belli neffeɣ, belli nettawi tilawin-nneɣ, nettawi tiyessit-nneɣ ɣer dinna, nleɛɛeb, nettlaɛib. Mais mi ara d-yas yiwen, iwala l'ordre, iwala la manière dont l'église elle fonctionne, eh ben, sans hésiter, la prochaine réunion, ad d-yawi la famille-ines f tikkelt, ad d-yawi yessi-s, ad d-yawi tameṭṭut-is, yernu fken tudert-nsen merra. Donc, c'est un témoignage aussi pour les gens dehors. Donc, nezmer ad d-nini daɣen l'ambiance di berra, par exemple, dans toute l'Afrique du Nord, hein, nezmer ad d-nini, nettwali tameṭṭut yessran iman-is, yesɛan une tenue vraiment correcte, elle est respectée. Ma d yiwet i tt-id-iwwin ccɣel l'Europe, neɣ coupe à la garçon, neɣ ḥaǧa akkenni, tout de suite, on se méfie, elle attire l'attention, on se dit qu'est-ce qu'elle veut démontrer par là, et cetera, et cetera. Donc je pense qu'on est plus proche d'une culture orientale, akkenni, tuṣṣra, neɣ acu ara d-tinim ɣef wannect-agi? C'est une réalité. Bon, ur teqqim ara, au fait, ar la coupe en elle-même. Mais nnig la coupe-nni tella l'attitude. Tezmer ad d-truḥ akka, akken nebɣu neffer ayen yellan daxel-nneɣ, l'extérieur, ayen nella si berra ixeddeɛ-aneɣ, aɣ-ixdeɛ tôt ou tard. Donc, a wi yufan, win yettidiren tuṣṣra-agi deg wul-is yessaram ad yexdem kullec akken ad yeɣleq justement tiwwura-nni. Ma yella d ayen ad d-yawin nekkini lexṣara di tudert-iw neɣ di twacult-iw, umi ara exposer iman-iw avec une tenue. Évitons les désagréments inutiles. Donc, ma nezmer ad nejmeɛ un petit peu imeslayen i d-nenna, nezmer ad d-nini imrayen n tmezgida kkaten amek ara ad afen imdanen ṣṣren iman-nsen, tteddun s nniya, ur ttilin ara d ugur i wiyaḍ. U wiyaḍ daɣen ttrajun deg yimrayen ad sen-d-inin ma yella ḥaǧa ixeṣren akka-yi, donc mačči d leḥram ad d-nini, bon, ruḥ sser iman-ik, umbeɛd tuɣaleḍ. Oui, ulac lɛib deg-s, ça, bien sûr, ulac, ulac. Donc je pense qu'il faut pas hésiter ad nesbeggen ṣṣwab, vraiment, di tmezgida, i wakken ulac yiwen ara d-yafen iman-is am akken ki maɛac ad qqleɣ s twacult-iw dayi, axaṭer yufa iman-is am akken mačči d l'ambiance ilaqen. Donc, ad nini watmaten tismatin, ili-ken vraiment akken i yebɣa Sidi Ṛebbi, c'est-à-dire s wul yeṣfan, u ayen yesɛan ṣṣfa-nni yellan deg wulawen-nwen, ad d-ibin di llebsa-nwen, di llebsa-nwen, di lɛeqliya-nwen, akken i nessaram. Yella wayen ara d-ternum, neɣ d-nini kan, ouais, ouais. Donc, tanemmirt-nwen i kunwi d-ifkan amezzuɣ, kunwi i iḥeḍren i wayen i d-nenna. Donc, nessaram sya ɣer da ad tilim vraiment d wid ara iḥeḍren i yiman-nsen, ad d-twejdem iman-nwen, ur nettruḥ ara ɣer tmezgida am akken nettruḥu i wakken ad nleɛb abalun neɣ ɣer lebḥer neɣ ḥaǧa. U ad nettqadar, ad nettemqadar bugar-aneɣ i wakken vraiment lḥerma n Sidi Ṛebbi ad tdum deg-neɣ. Amin. Ar tikkelt nniḍen. Ṛebbi yid-wen.